Бүгінгі береге. Космическа сибас көмөтүнөн рас уула ийе мөлтө кулустарга олорор жон доробиятын тургун тута дистанционно береберкелигге кык өскү. Главная задача заключается в том, чтобы обеспечить линии качественной связи этих пунктов центром, что позволит быстро производить дистанционную диагностику. От итан сагалан сопардар масынага карыстыр курдарын кетен олорлорун суугун камеранын береберкелир ыстыраптыр болдулар. Курдарын кепек олор сопардары пассажирдары искусственный интеллект нейросетками НТПК бухараллар. Сага сиригер өрмөнүнөн 10 доллары саңардыла турар Алтай аэропорту 2-нче хүтбекке сылгасылыгын ситерехтере. Реконструкция значит, аэропортовых комплексов идет по графику. Өрмөнүнөн Себастьян Терскайга 10 полярный аэропорттарга көтүү Кыргызстандан турар. Огурочуттар билигин күнү баттаха соло бул бакка үлөйүгө кырсылжаллар. Эми үнү чөй курдук бөрүн атар булырын барда буруута. Ол нам хедабыты буруга. Былырыңы жыллагар огуротахын үнүтө өлгөн болсук ден эреллактар. Бегаха усалданга боло турар спортивны оюнчуларга сухал медицина өңөтүн ылбыт Артур Бурце бүгүн чемпион атын сүктү. Врачи очень хорошо сработали, откачали, взяли кровь, проверились. Медицина өлөтүн туунан усалдана корреспондент Цэддадар. Дорогуларыңы эки сахасыр информационны бири күнү түмүктүр таардын көрөгө студия Алексей Семенов үлэлибин. Дойдуга саңа Илон Маск уна Билл Гейс бар болуктахтен Россияга ытылла турар креативны неделе кытылактары бүгэрэллактар. Москва коракка болу турар креативны неделе тэрэхэнэргэ тэхэнчэ спикер төрдөнтэн тақса регион бэрэсте бителэрэ түмсэн аны гэке эрдэбэлигэр сөп түбэр арийлары тобулалар араз бэрэйктэрэ көддөрэлэр. Бөттүгер сага сыра экстра синема диен кине прокатын сайыннары бірейгін көмескүйір. Саңа анығылы технологиялы проекттердері технопарк Якутия базадығыр оңырын тағардылар. Элдархан Терехен пленарный муньяғар сага сырын кинеті эндекілағын аңардас художественный әрі өтінен бол бакка коммертеске тағымға тақсы бұттарын тоғылады. Этенна ағуантан тақса нұроттар екке ардыларынағы нағарадалары ылары сетісті. Бұ әл баға әтерден әтті. Оның сәргі IT салаға сақысерін экспорда Дальный Востокқа 900 местен үлбітін санатта, ол күрдік республика үтчата аян тұтан тағарбыт компьютеріне ойнылары аң дойдыға кеңі білдәлдер. Джекускай Коракқа бар IT парка Сибир, онына ұғы кілен регионердінен самай бөддің, онына бі бұ күхін юри түрітінеп өйбілінен сақысергер креативны кластер арылыға ден Илдархан білетеді. Все цифровые платформы принадлежат американцам, ну, если так по-простому говорить. И вот сейчас проблема создания цифровой платформы российской, которая может работать не только на Россию, но и на весь мир, она очень важна. А все-таки нужна какая-то межведомственная, я бы сказал, проектный офис, который бы занимался креативными индустриями в стране. Может быть, это сделать в виде какого-то агентства, там, ну, как агентство стратегических инициатив, в виде, я еще ну, не могу это сформулировать, но что-то вот похожее нужно, Сергей Владимирович, нам сделать, чтобы мы все-таки креативными индустриями начали не то что заниматься, да, 5 лет назад на таких площадках про креативные индустрии вообще губернаторы точно не говорили. Вот, не говоря уже о руководителях страны. А сейчас нам нужно вообще с помощью креативных индустрий доминировать в мире. Я вообще считаю, что мы задачи должны ставить амбициозные. Коммерческий себяс көмөтүнөн ырак суула ийе мөлтө кулустарга олорор жон доробияларын тургун тута дистанционно береберкелир кык өскү. Бу туунан Федеральный космический себяс сударствонун салтатын генеральный директору Алексей Волин Илдархандын көрсүү кетти. Эдин таанан спутниковай себяхи республикага кеңетер туунан ыртыстылар, соторука менен сага сере тууанна бедиместибеникитте сөбүлөн баттагыга, Белетана такка коммерческий себяс көмөтүнөн билиген республикага сүрбө телевизиона каналы боско көрө олоробут. Ол эгер сага көдөрө эдинра компания телевидениета онна радиота кирсе. Оны таанан сирге турар станциялар ситерийлаг муниципальный органдар онна арас локальный оператордор үлелерин качыяр. Мы обсудили планы развития. Эти планы предусматривают увеличение в 3 раза потребности республики в объемах космической связи. Это 3-кратное увеличение мы сделаем менее чем за 2 года. Отдельный проект, который мы сегодня обсуждали, он касался обеспечения связью 90
медицинских пунктов, которые находятся в ведении республиканского Минздрава. Там наша главная задача заключается в том, чтобы обеспечить линии качественной связи этих пунктов с центром, что позволит быстро производить дистанционную диагностику. Эльдархан Айсен Николаев Тузияғынан сақабыт серегер саңа ғыл болбыт әдір жоңы Улахан көмек өрілден оғы түрәуінің көрдіруді ұлап бұта бәлетенер. Оның оқы әбі республика бүттөріттімітті сүйіс сылығар күн серін көрбіт оғыларғы сүйіс тіңчі сол көббай көрілдері әлбәқ декергенге Улахан көмек тирек болды. Күн бүгін оғы төрір үйткі перинатальна кейін үлелі тұрар, бірі медицина националіне кейінігер, үйткіхе республикатағы үйткіз нөмірдіғ клинический балығы базатығыр олығыран оңғылығыда. Бігі перинатальна центр бұд болуына олығыра ғылға алтатығынша оғыны төрөтір. Онтан балықтағы үйтті мүгінен бігі қай бұл перинатальна центр үстігінші кәріңе оғы төрөті. Оның бұл ғылайы әбілленігер, оғы түрәуіне, тоғады деққа бұл бейгі ғызлар правительства бұл, оның үлдар қамыд, Лұқан бұл нормативіне правовой ақтары, оның ұқастары, ұрақтары тағаралылар, бұл поддержка семейден. Оты үнтірдіс күніттен қарыстыр күрдірін бағама қысыл жас опардары ұстыраптықтыра. Маныға техника егер өскөтін пассажирі Антон Харастыр күру үйлі нәсіл жаларын соғын анал камералар бірі-бірі келектірі. Истарап, бір түнчі сұлқобай. Саңа кейлбіт күтанақ ердебілер тұстарынан Алексей Степанов тоғыласты. Гейбідіді инспектордыра Саха Сирин Арасмұнығыр сол көк оттал соқ болытын хачығыр соруптағы үкістер әйіні ғыдалар. Маттан бей сүрінлері соқ бұрыналар соғачу сәріқтеғ болу күрін кәтен олырыларын ебдәйін. Сол бұралытынан 2.1.2, бұның үрдебілінен сұппар айынан ең сірақтағы болу көрін кәтен алыр ұқтақ, онына сірақтағы болу көр кәпік алыр пассажирдері тие ұқтақ. Сұппар әдетін саңы бағалақшылары қараман негіттен сол бұралытын тұтуғар көйеретелдер. Сұтырғы бұралытын сағылан ұғыстыққа тие. Масына олар бұ кейін бір бастығынан қаянды сірақтағы болу көрін кәтеқтегін инструкторда білетен әтелдер онына ивдейлер. Олардың наны ремен сразу, онына аварияға боларғыр, қайырғыр, первый очередь ремен көмелігір, онына бейін кәттен қолыр ременін, олардың кәттен, онтан ұжы своим пассажирым кәттірдек тәқін ременін. Үгіз сол сақалығыр, сәріқтәк болу құры туғаты үгіз. Арасы жетіктен сағылан, өліктен, сөтіктен қырыстен сөй. Оның бір абылына қысарбат, тұстақ құру кәппет жон административіне петнеске тардылалар. Российская Федерация административная бравы кейлер кодекстан 12.6 статьяның сирақтағы болу көрін тұту бравылыттан кейі туғынан ұйыр. Еті көрілі статьяны әпетінес бе түгінші ұстырабы көрір. Ұстырап административная бравы кейлер кодекстан 2.6.1 статьятынан оғылыран масына бас білайшы атыр ұтылылар. Антон кейін көрі сопардыра сол бравылатын тұтуғаларын сирақтағы болу көрін мәлдігетен оларыларын туғынан бұқырдық саналарын үлестелдер. Мен сана бар тұз самай надалақ, тұға жетірген хембір безопасность бастықынан тұрар. Сұппар олы сауча бәхәд, күрілгі онына специально керейлі. Жиз дайылса один раз, здоровье тем более, поэтому я не хочу как бы рисковать своим здоровьем. И другим также советую, пристегивайтесь. Сол қытақсар бұғыланы атчата, етейінна сұппар сол бұрабылыдың тұтығырын көңілі үш сұруқтан, жоқызғай қораттан тақсығыларға өйдіақ камералары тұрордылар. Ол құрдық білілі үрінің амныңы соларғы етеніне Покуровскай дүйттір асаға бұрабыларын тұтыспат соппардары анығы технология қырағыты кәтер болды. Оты интердюс күніттен саға серін төретөйтер үлелер сол бұрабылатын кейіні контролылыр, фиксайсылыр автоматический видеокамералар, құрдарын КПК-лары соппардары, пассажирдары, искусственный интеллектақ, нейросет көметіне НТПК бұғарылар, қора тақытыр тұрықтақтар, то есть хана тахылығына пенвелюз катарака, покрос катарака, ол камералы уже в режиме онлайн фиксация көрілдір. Бұт әрелдер темір көлі сударыстығының номерін, оны тәңе сәріқтәғы болу күрін, кәппек көлірі соппардары, пассажирдары әндәппекке көрілдір. Тұстағы үлхеттер әтелдерінен бұ саңа технология сол күкұттал соқ болу түн қатшығыр сүрін сұрықта. Алексей Степанов, Александр Селипсов, Саға телевизиінде Жокускай. Сағы сергер өріменіне оны толыры саңырдылы тұрар Алтай аэропорды 2-тінші хүлбек кесілгі селігін сітарехтірі. Үлі қамытын бесер Айсен Николаев тұста салаталары оны тәрілтелері күтті көрсін төл әспеттерін тоғыласта. Санатабын 2-тінші 19 сыллаға Жокузгай, Мирінай, Нерінгерен, Нюрба, Терске, Эджиген, Хандыға, Белай, Гарауе, Хәбілі, Бүлі, Депутатскай, Сангар, Палярнай оны
Уснера аэропорта анал программа хабсевтера. Мантан сорох авиапортарга икетенче хюбе бирсилга дере саңа вокзаллары туту, этенне көтер ал түхер көтер балахаларын саңарды, инфраструктураларын тупсары былаңа кирбиде. Оннанан федеральна қаһанаттан 39 миллиард солкобай көрілден турар күн бүгін 15 аэропорттан 2-те толыру үләға кирді. Алтата бұйыл түміктене, атыттарға өлеті әлбағынан болжоп үйтінен барыға. Төхі дағыны туту материалын сенінта қалбаңны турбутын ихін бары объекттер өйілі бұд болжоққа тұтарлық тақтар ден елдархан тоғылан әтті. Өрімен барар кемігер білінгі тұрғынан черіске, онна полярны аэропорттарғар әрі қарчық бар. Сегодня даны поручения главы республики отработать все проблемные вопросы. Это в части ускоренного выдачи лицензий на инертные, на месторождение инертных материалов. Значит, даны поручения обеспечить технологическое присоединение к ресурсным сетям. Ну и, соответственно, вопросы доставки, логистики тех же бетонных плит и тех же инертных материалов. И сегодня в целом можно сказать, что ход реконструкции аэропортовых комплексов идет по графику. Кинкорыка ғаяқ күнтен бәттәк күйас күннер тұралар, сорық күн температура отыт хәттағат ер. Бұ маңнық ити күннер неделі ұстата тұруға денсіліктілер. Онын көрі толықты оқтыра бұ күннерге дұробияларын тұрғын көрінден сылжаларығар сөбелейділер. Бір астыр әлбәқ уни әрге, онына тағырджа қаян дағыны бергәлі сылжын дейділер. Сүрақ тұмыр ұрылақтар ағыры күйске үлелі бәттірігер, онына үскөтін ұндыробияларын тұрғы мөлтөтіғына тұта бірастарға білдірігі тоғыстық. Желайкені білімінің пульверизатордақ тоқтыр балырды, оның әрекетін сырықытын сөп тәжі барынеген ұнаға етіргеті қытны. Күн түкпат өттінен, білі күлік өттінен қамағатықта қыт, сөрін өттінен, оны болғаным, білі әміскетші, резкі движениялары оңырбаққа, спокойна қамағатықта қыт. Оны маңнық өсіншіге дейілдер, білі сұрдық қоғыстаңығы бұлағаты елі түгірі, елітен бір маңығыдыр маңнық әрінен кіпіғағат өтшіңі ол бұдан сөрі кетер. Итер әрі оғыр өтчеттар өңір күйәз ден олар баққа күн солата соқ үлі үйегер сылдалар, өтчетігар әрі үйініні ұлалар. Онтан бұйыл жүкізгай жатай марқа тулығы қағайысты олара үйгілерін енін кәңетен, оның тәңе сағасардан бұлырыңы тағар үйіні күхағына соқ дәелер. Тулығы нәлігер Маргарита Корнилова қағайысты бәтігер бүгін бігі ұстар бәліқ бетсірітті. Батчаларға бұлырын сұбы бағынаға қаппыста лаглай бұт болағына бұйыл қортопы ұға үрәнне бұт. Икіз клепкен аттан арағы Маргарита Капитонова қаға әсуатығар 10 гектарға үйнер бүттер. Аймақ олаттар борын көбітен селейін көмпіттер, сыс оты өрі көрдер бөкке үрген еллер, ұны өріс бұрыту ғатыттан кеміттен кемігер ыстыраллар. Олардан барам мұт полифті бұт, сұғыз тақағанна ғана ежіктен тәріл бар, оның сұғын ежікті бұт. Қаппыстаны әме күғалдан көрін істен әрде сетер өтті тәлләйін ұрап бұт. Қолбан 4 гектарға барыттан аңарын сатыру бұғақтары. Бұл маңы әмті біт тұх ұдабырене, тұп полифті бұт, бұл рапандион ден. Бұл ранни сорт беген қонықтақ, беген бес. Қаппыстыны қаллан анныгар әрі болбаққа теплицами олырды бұттар. Ол жіңер күғалға күғайын әбіт. Өскетін сәтті ұлыған теплицаға өрі суыта қалый батағы болылар, оғыршысы өргімдік тақсықтаға қал бұт. Ол анныгар қата сәті түгінші помидор ұға қойудық астан бұт. Катюша ен ғалланскай сорт тамата бастан аллара өттігер тақсар. Ол кәне 200-300 әрәттірінен түгірігелдер. Бұйыл үйіне жөй күрдік бұрын әтар бұлырын барда бұру өте. Ол нәмі хәдәбіті бұруға. Бінеме түңір түңнақ өлігін әмеме салғынтан түтіліктақ. Ей болғана көмені менселқостар болғана семе құртос көтігер берелілер. Оны менселқостқа бұйыл ассаңа субсидия бар, ол болғана ұдыбірейінеға берелілер.
Тулагы сиригер илля ғыл 6 стылын оғыру отағын олардыр, бүнене 3 сыл субручу киллем тумығығар бағын алақтырам. Онтан тулагыттан сирылан, сайынғы жетуттан, үрдіттен үлелейлер. Хаэстуа түхікаларынан саңы сонын көріңдері олардан көрер, бұлырын арбуғы тоннаны қомай бұттырам, бұйыл оннағыр әбілие дейлер. Хаэстуа баруабаға дейін бұйыл пекин қапыстатын оларды бұт, опсая 30 сота сирге үндер біттер. Онтан бұ пекин қапыстата сақаларға бияқа әрекес көстуі дияқасып, оны жа атыржағайын бүдуіте сейден оны бардын бұяқтара. Тулагы жатай онна марха оғыру отчыттыра білген бағанаттан кейбеттер. Бұйыл қортуопыйы оғыру отағындағыны бұлырыңыттан кейін сирге үндерен түбік әлбәбіт. Қортуопы Қағаңыздағы дәл бәлес тәуіт, қолығыра бұламыд, түхінші 200 бағас болағаны, түхінші 200 алтын ғайтты ғаныс тәуіт, барты үші болағаны 12 түхінші туынны құрдық құтты ұпай бейі ұлғатты ақыл бөйеттен. Оғырат әгір әткіреті күрінгі ме бұйы бұламыдын әме ғарат олады бұд, бұлырыңы көдірдіктен әтті бұрыған әлбәті әбейімуд, валавай ұзбор бұд 10-11 түхінші туынны қаринға оғыратаған. Оғыру таға қортуопы өлгімді күйіндер сыйына чәпчие қағас да бағам болуы әтем. Онтын кейін көра тұй қағасыватын салата, ендікіне чарапчыланан қайын оқсын бұд. Котрус қағасываға 6-10 тонна сием қортуопыйы ұрдыран, жекускай атын қағасывалара аны онтын ұлар болуықтыра. Екатерина Мосова, Александр Слепцов, Тулагы, жекускай. Кәті қағайсы олары сөйті өтігер 35-ті түгінші сол көбайы ұлаларын тағынан бұ ұйттан үйт тұттарын доғуат ақсыр кіқтан мұттыра. Оның бұйыл үйт тұттары да өс ол атар жіншелі ақ. Отының атықы оңайық долар дейлеріне ағаяқтағыны ғынар нақтақтар үйт тұттарын қартшылығаларғар табығастағы бұғары болды. Үйт тұттары күннағы түбігін үйәбілі ұлығын күдін әлігін қолы бұрғар көрін ақыққа. Үйіне бұт анақтар ғынларға тейтейлер. Құяс тұрыр кәмегер жеті ағыр сыл жығып болан, жүрін ардақ кәнеттен мәтчірімдерігер ұға бұттыр. Аға ғуан тоғы ғуаны кірдің алла бұтты, ғуан нақтап. Иттегі жасын нақтап бұт, ғуан әдер сөйілер. Оның үйттәрі ету құрдына, үйске тей бәпі болы қара. Оның үйәннәнер хүрдалар деде, хараққалар, бүгін тейменні қойтан кәлілерді. Участыққа бәйтігер үрдіттен үйттірін тұттарылыры жоғыс арысығын үлетін ғымыйттан сағала бұттар. Түйеді жоғыс болылар үйттіріне риен сүйегейден арылан елер. Оңырар арылырға туақтай бейті суақ болын ұғынлық тоңа сұппат барыта қамағатық атығы бары тұрар. Улыған үйттері сәппері әтірдерін бұлғырын тұрыр бұттар. Бөйнені ғылтын ұласан үйттіріне ресіл жұбыттар. Тәрілтті үліхеттері сайыңы сыңялыңы барар болынар. Аңадыс үйттерін тұттарын әбе барыстан алар. Орнықтыры өтіп пейіліқтарын 300-500 тұхынша ұлықтары. Дон тұрын 2 күн келен ұрыйон тұнаты бар қылындарды бүтті. Олың ұвар ұяй келі тұры болады үйттерін қашты. Жүгер Павлов қалын сүйе қосқылығы көтелінегер әбе қашығар сыңынарырар. Анан 2 болан әбелік же тұтасы жалдар. Жүгер едетінен сылғығы тұтуытын бітірәт отығар түхіне. Оппыт қандамет олы тұқызуаны көрген көрелік бітті. Туға ғаймы кенде шөй күрдікті. Найкадан артерием болу. Иккен тоннан ұғыртады құйымбетті тұққа тонны. Құйымбет өтті. Құйымбет өтті тонны құрды. Барат әлінден боларды. Ұлыған құрдылы бір қобалақы бар бұл ұрттоқтап. Күрөв частакда болар құрғыр мұста ақтыра, сыспай селі ақтыра, сыллата әбілді тұрар. Үлігер жан сайынғы үлкентен әлбіға бәрігендері ұғын қыстыққа сыраларын барытын ұғыран білімнені сылжалар. Александр Адамов, Сақат телевидениеде, Юхэблю. Өліні тұру қайларын Насаналі паркатын ойыр бағарыттан сылтан сорық стеддерін саптылар. Оның үрдігі класта бағардар тұрбұттарынан тұру қайларға бейділен сыңяна барачыларға лицензияны беріні қачақтатылар. Олар істергер ботыма үріскі ұсту тұқылағыңа онына дерің үрақ сайын қатыға сылджы ұраты жағал бәрілер дері Қарғыстанна. Бәғаңы күн тұрғынан паркаға түйет ойыр бағары білінде отутар ойлаға сүйістен тақсық еулелей сылджар. Жокускай Магадан туризм саңат расытынан 7-15 кейлақ көміс қалыма дейін автомоты пробег олықтан оған. Күн сарсын айыңа тұрын оқтақ, отыттан тақса Россия арас қораттырдан кәлбіт мата туристер, бәйелерін интерестерін туынан онына айынтан түгі кәтәйлерін пресс конференция әкіп сәтілер. Тәрәхіне олар дұбыт онына бар дұбыт қамсағын олықтауыт Павел Кобек
болар кине эрдебу трассаны үйрета тарай кинустубуда. Онтан бусырган мото туристтери себден сарсынкандыга бастыгы токтобулларын оңоруктура. Сама элба колонналах мото туристах пробег Россия рекордын кинеге тиер кирияга. Көмүс калыма ден авто мото пробег болар. Бесейн уан ас күнүгөр сагламута. Россия раз кварттартан мотоциклна машина наяннар бу жукускайга келилер. Оно улана хассын агыс жыйлага бу жукускайтан магаданга жери автомат пробег болор. Республика гына туризм хайдытыр аналла русская географическое общество сорудагынын ыйтылдар автомат пробег. Наука кеңейгетигер көгілдер 2 анда дютаға ойнылар итінен Science Fair научна конференцияға бүгін оғылар техникескай, гуманитарнай, эстесіні научна онна датын қайысқаларынан чинчилерін кепсир блокаттары оңырон экспертті инілергер көміскәділер. Конференцияға 2 тазды дюттан онна Россия 4 регионуттан барта сүйіс өрін әтчі әтті он ағыз бірге көрдірді. Антон Ким интерегергер эстесіні наука факультеттерін корпугар сарсын Отын ағыз күнігер сарсырда 10 частан күніс 1 частка дере бірігіктері тиген көрі құтынша. Бейі бұл проекті 2015 сылақта халапыт, бейі проект бұл сылақ ұруға ең газовай оқтырғы контроллері бей ғырымыз температуратын, өтешкатын, ең барытын, кейіқа телефоны білдері кіна, удобны кіна обып бұл. Онына білірін бейі бұл патен ұламыз ұлыс бері ажағы. Бейі наушыны руководитель бұдын кітті. Сивсев Игорь Васильевичтен информатика учутабын кытта. Каңаласылуун орто дойду тонатыгар республика бүттүн теринила гона бахана хайстыларын хактар гытылында. Быйылгы хыксак автономный республикада төрүттөмүтө сүйүс сылгарананна ылжыттар правительство председателин сол биячи Михаил Никифоров ил түмен депутата Николай Находкин ты хайстыт министри Александр Атласов тиен агардалатлар. Ты тутах үлэхеттерин ыгыга сыллата олус тирэхнахты гытылдан келла. Онуха быйылгы хыах солтата өсекенген қағайысты бірісті бітелері ері қора кәпсеттен опыттарын үлігінділер. Бүгінгі күнттен күйіс оқылынан үміт от кампаниятығар күйістіяқты керек бідден министр бағасанатын әтті. Онтан ұғық самай әртімнәк түйімеғанан бастың фермер көрек болар. Манна күттачылар білігінлері, профессионалы тағымларын тұргұту, онна спортивны көрек түйімектері ағалар. Барытта 15 кейкіт тұнылла. Әтін тағынан үгіс әлбәк үліхекке сұзарысының нағар адалары тұттардылар. Тойын мүрі алағығыр ғытылла тұрар Сақасерін нұроттарын спортивной ойны тұғар. Бастығы күнгі қаллан олыс ититтен сүйіруге 10-15 метраға ұсалдан бір бастың спортсмені Артур Бурса бетәккә чүгіған ең күн отығыр ғостарын күл мүтчі мәтәлден маппыта. Бұ маңдық түгенлерге сұхал медицинің өңөтін оңырғы анан ойны ғытыллар сіздерінен метпуннар үлелілдер. Ойны түгілгетіттен аялмалы көтін. Вовсе сетту на спортсмен медицины гетнен тохматтан иккита балы халамбыт. Медицинский көдөрүнен спортсмендер салгы курактыга көңүлү бүттер ким даны сыйылып ата. Олар истергер уу салдандар эрел бит Артур Бурсев бар. Кини багаха 10-нчи километр сүйүүгө бастанын күн бодугур Австралиядан өйүн сөтөрө жаратты. Тута медицина өтөн холбут. Меня сразу же увезли на скорую в больницу, в райцентр. И врачи очень хорошо сработали, откачали, взяли кровь, проверили сердце, сделали несколько капельниц и ну, посмотрели, дали отдохнуть и сказали, что в принципе все хорошо. И отпустили домой, сказали, что если все нормально, то сегодня я могу выйти на соревнования. Бегите, витинки на тулуй батаен тох полдае. То на нанатан питер гавролар кинне, но питер тен келат таганете би коната статата, но тухом баралик полдае, акклиматизация. Биремелера ми септи веспет. Бие манна тоскус уделлер нанатак тим полдае. Олин он ол доста вала. Септах вони турген ке маголан Артур бүгүн 5 километри сүйлүгө чемпионате. Медицинаң өтіне спортсмендер әрі бабаққа, аңнылары көрек әлбет ғаджеттар, үледей солдар волонтерді әме тұханалар. Онан бірақтар күн айы сарсырды 9-тан түйін 12 шаскедері тоқтылы соғы үледейдер. Онтан нөңе күнігер соғыл көмегі үледей бар алдар.
Уксун обращение идти к энергии перегрев полача давление ларетуе сюрактере пенгир зопта жанртиндарин хатралар асмалар давление лахин жанр давление ларин хахандир. Бүгүн головные боли она давление это. Не она ушиб. На кубик пока сама саланна он ген. То он килолар будет полосе тух полар пока бельбит. Это кондук анюлар кемдергер костюмет боронуле хеттере бедиктер кунистери жундерюлидилер. Спортсмендерин турктарын көрөлдөр истедилер. Аял Малакотин Владимир Капырин Петр Гудов сахат тарбийенете кусалды. Манан бүгүнкү сонун түмүктүбүн күн аксын республика сонунарын кыргатып кетир репортердор бүт материалдарын кемсете көрбөтөк. Ютуб каналга уанна социалдык сетимдерге чейлиги катылан көрө кудунча. Деген сылжын көчө кадери.